Именно тӀехь деш йолуш долу дуӀа, Дала доккхийла шу. ТӀаккха хӀокху баттахь чохь пайхамар ялсамане некъа, жоьжахатенах лардар а дика деха аьлла. Ну, хӀума а дехар ду-кх дахарехь долуш долу хӀума, Аллахь массарна. Вообще, да. Всё. И хьан йолу, нехан ца йолу? Любой кино. Могу тебе показать. Разнотравье. Дошёл чайник. Хьажа, Аслан. Алал, алал. Со хьажа хьуна хьоьга. И при том ещё нах боху хьоьга хьоьжуш. Лай, жа. Просто хӀун хан ю, ма ала, ТӀаьхьар, хӀун хан ю, хӀун число ду тахана? Тахана выбораш де ду, да. Дезде ду тахана. Дезде ду. ТӀаккха Ӏа дац вайн, гуьйре яц вайн. Де ду. И догганиг майки цӀер ма вел, морской десант, 15 марта, 24-й год. А морской пехотинец служить дина ву те? Мичахь армехь? А? Лийча, лийча, хьамда. Лийчам, лийчи, морж санна, ахь баьхнарг хили хьуна. Айлакх лийча меге аьлла. Да. И тӀе, вуьра, Супьян лийчи. Супьян, муха дара хи? Ай, машаллах. Гат хьакхири ахь букъ тӀехула? Ай, машаллах, хьавел, хьавел, морж хили хьох. Цхьа зуда яло еза. Цхьа зуда яло еза хьайна. Кхин мел ялор ю цо. Машаллах.